Main-main ini buser nih. Buser? Iya. Bungut sengom. Bungut sengo, bungut sengo buser, buru sergap. Memburu, menyergap bagi orang-orang yang memakai narkoba. Barang siapa memakai narkoba yang dilarang oleh pemerintah, saya yang nangkap. Oh, buser, Ci. Main-main. Kéné, kéné kipekan buseré sing serem nang bedik, né. Jangan dilihat wajahnya tidak serem, tapi hatinya luas, fleksibel. Nah, kertés cang, Pak, buseré. Ngetés yang kéné. Oh, cang kema jago. Begitu. Cang karena lo kena Amrosi, gitu. Kéngkén tingkah ciné majaga. Oh, kang nguji kemampuan? Silakan. Pak penjaga, saya kepingin melihat Amrosi. Boleh saya masuk? Tidak! Petugas taat disiplin perintah atasan. Apa korang, Dit? Lod-lod bol sini. Pak Buser. Siap. Pribadi saya ini. Dan juga pribadi Bapak. Kasih saya masuk. Petugas tidak mengenal itu pribadi, itu keluarganya tidak boleh masuk. Oh, jadi tidak, jawab berisik. Itu kemampuan. Itu pinter dong. Coba cang yang dari penjaga. Ci masuk. Gedeang bergerak. Tidak! Wah. Wah! Jangan main-main dengan petugas. Memang kéto sih, jeng. Kondén sama ngomong sih, jeng mati mendadak kayak gitu, Ang. Lupa ngomong malu. Bener. Kan biasa kan. Selamat pagi. Pagi. Saya kepingin ketemu dengan Amrosi, ingin tahu wajahnya. Apakah boleh masuk, Pak? Tidak! Nggih, nawang gobané, tiang nawang nang bedik matané kén apa nang. Nah, diolasin jeng nunas ijo kén bapak, Bang. Dados. Tidak! Sing idang jawab basa Bali. Polisi harus lengkap dengan bahasa. Selamat pagi, Pak. Pagi. Begini saja. Saya akui Bapak itu memang taat disiplin dengan atasan, perintah itu memang kita laksanakan. Yang penting masa terlalu tegas begitu. Mungkin tidak ada kebijaksanaan dong, sedikit saja dong, Pak. Saya tidak, anu, pokoknya tidak akan meremehkan bagi Bapak ini. Silakan dong, Pak. Masa begitu Bapak itu? Yang penting, tolong bantu, Pak. Kamu harus tegas. Nguluk-nguluk aja nih. Petugasnya sing amplop. Pipi si lek-lek kok. Pak, sing man mesti lah pipi si juang kok. Nah, ini aku kan kaitan, nah. Selamat pagi, Pak. Pagi. Saya kepingin masuk melihat Amrosi, Bapak apakah tidak marah? Tidak. Sini. Oh, iya, malu. Dek itu caranya sini. Hah? Dek itu. Jaga dong, jaga, Ci, kéngkén nih. Tengah ya. Oh, iya. Adi ke tengah. Saya ngerti. Kéngkén unduk kan nih. Ya, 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 kini nah, kini. Kéngkén. Bang, ci penawan nah. Ijeng galak gitu aja. Nah, kéngkén ya, Beli? Ya, ini kini. Iya, dolar kan dari petugas. Bertugas. Cang kan macelep. Kan lo kan Amrosi. Begitu kéné cang ngomong, "Pak Dolar, saya mau melihat Amrosi." Aduh, adéng-adéng, Bli. Adéng-adéng, Bli. Aduh. Sing adéng-adéng cang biasa. Tapi cang anu bisa mengendalikan diri loh. Begitu kéngkén. Yén sing ulang tahun Bali TV jeg benyah né sing. Cang sing nolih jelema muntul saja né. Kéngkén unduké. Jeg dangsa nyocang oban iya wé. Yén mamunyi, job nak ramé mula wanén, gelem kimang bangka wanén. Benyahang, Pok. Hei, siapang bunguté, siapang bunguté. Pokokné cang sing nyak kalah. Wéh, né malu dinguang ké munyin cangé malu. Sing nyak kalah kéngkén. Oh, Pak Dolar, saya ingin. Adi kemu lah gua ngomong, adi. Cai né. Kéngkén, Dolar. Nek ngadu kemampuan kéngkén né. Adi jeg, makin ngerti ake munyin tiba. Mana kan jawaban tidak kan ke omongan ke. Ya kemu yang ngomong. Artiné beli caloh nyawab tidak apa sih? Hah? Lain lagi tidak sih bisa nyawab. Nah. Ini orang sing dadi nak kalau lihat kemampuan orang, bukan kemampuan. Bagaimana aluran atau kata-kata orang itu harus kita bisa menghayati. Jangan segampang itu menerima suatu informasi, jawab tidak. Berarti Anda yang keliru. Kéné awak nyama Bali, peturu nyama Bali, awak peturu ri Bangli, ngudiang ban miag-miagan kéné. Nah. Dua kapur baru sing ngomong. Bén sing waduh kapur baru, cak ada sing dawang kedah. Nyak ada dadong né sampai né kakiné bén bang grenyitan. Api Dolar, api Pétruk. Awinan cang teka mai. Nah, kéné. Udah, udah. Sing orina kéné Dolar. Ih, cang sing mau ngomong apa? Sing. Nang udah né. Nang udah né. Jadi kéné, kéné. Hah? Ada lakar perlu ngobok ukul bulus. Sing, ada, ada. Lakar mengikuti kuis hari ulang tahun Bali TV. Oh, untuk ulang tahun Bali TV. Iya, happy birthday Bali TV. Is, yes. Nah, jadi kéné mapan ya kuis ditu, kena kena ban persiapan-persiapan anu sing raga aduh. Nah, jadi kéné yén milu kuis umpamanya yén soal majaguran sih ada kancang. Saya ada kan. Yén masalah makan, saya, saya. Nah, né Bang. Né jelema kapur baru sing kuang makan né Bang né, nah, nah, né. Paling galang gedé. Yén magending. Magending, ya, tuh. Ini beli Pétruk, Bang, pengetahuan umum. Oh. Jadi kéné tés malu igel-igelané. Jogédé lu coba. Perlu tes, hari pergaulan jogéd deh. Ayasin malu jogéd. Yén bu jogéd penonton dadi membalih, tamu dadi membalih. Oh ya, bagus. Yang penting kan, oh, pemasukan. Jogéd dulu. Oh, nyanan pasti bakal dulu itu, Mas. Nyanan pesu jogédé cang gawat si malunya. Lima begender sama tuh ngigel nih. Malu-malu ngusul Bang Ibing. Jogéd, jogéd. Nah, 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 coba. Kipas angin, kipas angin. Ah, ci nawang soal tari, tés dulu nah. Coba malu nah, coba. Bén jebos, dijané jebleh oré nah. Nah, cang tadi mau ngibing nih, cang mau kejang malu. Woi! Woi! Sini! Woi! Sini! Kéngkén, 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 loh. Hah? Kéngkén, kéngkén, loh. Oyong, oyong, kéngkén, loh. Oyong, oyong, oyong. Kaum wanita di depan publik, di depan masyarakat. Masa kéné né jemah, jemah. Cuci tangan né. Kéngkén sini. Adi dulu. Icang ngorin dong. Cang ngorin, cang ngorin, cang. Oh, sing dadi. Bapak di depan ida dané. Depan masyarakat. Kita harus menghormati kaum wanita. Salah étika. Laki dengan perempuan sama-sama punya kedudukan. Udah biasanya balik itu. Masa kéné lagi temen. Gitu, salah. Woi. Aduh. Nang oréncang, oréncang né. Wéh, yén kal ngorén to kéné naké cokotan. Nah, jadi kéné carané. Iraga binyep kan kemilu. Ayo berangkat ya. Ayo berangkat. Ayo.